Кыӵе ар возьма асьмеды, тырмыт луоз-а коньдон программаосты быдэстыны? Кыӵе югдур бюджет удысын тыршисьёслэн уждунанызы? Пыртэмын луоз-а дышетон удысэн герӟаськем катэ удмурт кылэз одно ик дышетон сярысь ватсам? Та сярысь юанъёслы валэктон шедьтыны тыршом туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Туннэ ми дорын куноын Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Ортчиз сессия. Кыӵе мылкыдды кылиз депутатъёслэн ужамзы бӧрсьы, и кыӵе валтӥсь юанъёсты эскеремын вал, маин пусйысалды? Эскеримы 15 вопрос, и ещё ортчиз на депутатский слушание бюджет сярысь 2014-тӥ арлы. И, конечно, парламентский час ортчиз, кытын эскеримы, кызьы ужа Министерство транспорта. Ваньмыз вопросъёсъя кутэмын, шуом, постановлениос, законъёс кутэмын ваньмыз, и мылкыд, конечно, умой. Сессия бере трос вераськон потӥз штрафъёс пумысен, табере нылпиосты кудӟытӥсь юонъёсын сектась, шуом, уж бергатӥсьёс табере бадӟым-бадӟым штраф тырыны луозы. Ну, наверно, со шонер кутэмын кат, кутэмын, чакламын, что дунъёс, штрафъёс кулэ будэтыны, потому что туннэ соос пичиесь и предпринимательёс, если туннэ соосты штрафовать каризы, а СКС тоже соос уг кышкало, что сыӵе ик штраф уз буды, и соин ик соос и азьланяз но вузасько. Но ми ку кутӥмы первый раз ещё та катэз, соку тоже чакламын вал, что баръёсын ум вузалэ, и кафеосын ум вузалэ, потому что забегаловкаос, кудъёсыз вал, соосты просто переименовать каризы, луизы баръёс соос, кафеос луизы, и кызьы соос вузаськизы кудӟытӥсь юонъёсын, озьы ик соос азьланяз но только вывесказэс воштӥзы, шуом. Татчы каждый почти аре пыртӥське воштонъёс, и али тоже пыртӥмы воштон та законэ, та катэ. И чакласьком, что азьланяз тоже эскеромы та вопросэз, и, наверно, баръёсын вузаны кулэ ӧвӧл. Тырмыт, что вань ресторанъёс, кытын соин вузасько, и азьланяз со сярысь ужпум кутомы. Тани бюджет сярысь юан со вообще шугъяськытӥсь юан, шуом, секыт луоз-а вуоно арын? Конечно, со секыт луоз, потому что ватсаськиз заработной плата бюджетной сфералы, ньыль но ӝыны миллиардлы, сояз арлы тоже должен будыны, то есть туэ дорысен, туэ бордысен. И, конечно, татын кулэ ещё дополнительно уксё кытысь ке басьтыны или кыӵе ке, наверно, программаосты дугдытомы, уз ужалэ, но всё равно заработной платаез тырыны луоз. Чакласьком, что средней заработной плата туэ луоз 11, 21 сюрслэсь уногес, сояз аре чакласьком, что 23 сюрслэсь уногес луоз заработной плата. А тани вераськонъёс мыно, что компенсация вуоз федерал центрысь, даже вераськонъёс вал, что со 600 миллион котыр луоз. Со шонер вераськон, яке со огшоры гинэ вераськон? Ну, компенсациос лыкто, али тоже чакламын, что кӧня ке сётозы компенсация. Толон вуиз письмо Министерство финансов, соос юало соглашение, кудӥз заключить каремын, шуом, субъект федерациен и Министерство финансовен, чтобы дополнительно сётыны кыӵе ке уксё, кызьы шуиськоды, тӥ компенсация дополнительно. Но со всё равно тырмыт ӧвӧл. Мерлыко программаос уз кулэсме шуса валасько мон. Вот, а мар кулэсмоз? Туннэ секыт вераны, кудзэ, кыӵе программаез можно татын дугдытыны, но со бордысен туннэ ужаськом. И не только туннэ чакласьком, чтобы кулэсмытыны финансированиез, но и утчаськом ещё дополнительно уксё, кытысь можно сое шедьтыны. Ведь туннэ вань комиссия, асьме элькунын депутатъёс пӧлысь создать каремын, отчы и Министерство финансов пыре, и эскериськом, кыӵе налогъёсты можно ещё дополнительно басьтыны, шуом, со ик предприятиос, кудъёсыз ужало асьме территориын. Но зарегистрировать каремын палэнын, шуом, или строительной организациос, кудъёсыз ужало, тоже налогъёс уг тыро, шуом. Соос бордысен тоже али ужаськомы. Озьы ик можно вераны, что уже кылем сессиын кутӥмы закон о патентах. Так, отын тоже чакламы, что кык полэслы большегес будозы патентъёс. Кинъёс сёто в аренду асьсэлэсь помещениоссэ. И 25 миллион уже дополнительно уксё лыктоз муниципалитетъёсты. Со тоже, наверно, поддержка. Удмурт кылэз одно ик дышетон сярысь ватсэт. Малы со эскеремын ӧй вал, ку со эскериськоз, и вообще асьтэлэн кыӵе мылкыды та пумысен? Но ми первом чтении, шуом, кутӥмы кат закон об образовании, допустим, туннэ та катэ об образовании строго пыртыны и гожтыны, что каждый адями должен дышетыны, наверно, вазьгес ещё. Конечно, татын вань предложение, чтобы обязательно дышетыны удмурт кылэз, но, может быть, секыт туннэ вераны, что обязательно ваньзэ заставить карыны дышетыны, кулэ татын и, шуом, учительёс, кудъёсыз валало удмурт кылэз. Татын кулэ и книгаосты поттыны. Наверно, со бордысен кулэ постепенно ужаны. И татын, та катын, наверно, не обязательно гожтыны, что каждый адями должен дышетыны та кылэз. Вань асьме элькунын ещё закон о языках, шуомы. Со законэ о языках, наверное, кыӵе ке выль статьяез пыртомы, кытын эскеромы, что кулэ дышетыны, что удмурт кылэз. Если, шуом, Мордовиын дышето ке, Комиын дышето ке, Марий Элын дышето ке, а отын кызьы гожтэмын, кытчы со ватсан пыртэмын? Со пыртэмын мукет законэ, закон о языках, ещё раз шуисько. А кин потӥз та ӵектонэн депутатъёслы, шуом? Что удмурт кылэз... Предложение со Удмурт Кенешлэн. Удмурт Кенешлэн. Малпасько, мон берпуметӥ юанэ сётӥсько, тани вуэ Удмуртилэн кунлык басьтон нуналыз, та нуналэ ик тӥ пусйиськоды вордӥськем нуналдэс но. Маин тӥледыз ӵемгес ӟечкылало, вордӥськем нуналэнды яке Удмуртилэн кунлык басьтонэныз? Ну, большегес, конечно, вордӥськем нуналэн. Вот мар тӥ понна, шуом, Удмуртия, мар со кунлык, вот огъя басьтыса, то есть тӥ сомында дырдэс, кужымдэс сётӥськоды огъя Удмуртилы, вот мар тӥ понна Удмуртия? Удмуртия, во-первых, со шаер, кытын мон вордски, кытын мынам вот егит дыре, и али мон татын улӥсько, и ноку но, наверно, сое уг вошты мукет нокыӵе республикалы, нокыӵе областьлы, крайлы, мукет страналы, и чакласько, что азьланяз но татын уло, и туж татын умой калык улэ асьме элькунын, валась калык, особенно, шуом, гурт калык, и татын тупаса, валаса мӧд-мӧдмес улӥськом. Соин ик мон и ачим но тыршисько, и калыкез но курисько, чтобы тазьы ик азьланяз но мед уломы, валаса и азьланьтыса асьме элькунэз, данъяса сое. Толон ортчиз торжественное мероприятие, кудӥз сӥземын вал Дню единства, Дню государственности Удмуртской Республики. Ортчиз торжественный приём, и мон туж шумпотӥсько, что каждый районысь доска почётае пыртэмын калык, адями, коллективъёс, кудъёсыз та ар куспын асьсэзэс возьматӥзы, трос-трос лэсьтӥзы асьме элькунлы, асьме калыклы. Со ик бурановский бабушъёс, кудъёсыз возьматӥзы асьме элькунэз не только, шуом, Российской Федерациын, но вообще вань быдэс дуннелы. Быдэс дуннеын. И туж шумпотӥсько, что соос туннэ уло асьме элькунын, и татын вань и животноводъёс, шуом, механизаторъёс, адямиос, кудъёсыз ужало станок бордын, шуом, со ик Шарканский швейно-трикотажный фабрика тоже, кудӥз туннэ туж умой ужа. И вот сыӵе данъясь калыкъёс, кудъёсыз быгато туннэ возьматыны асьме элькунэз, соос доска почётае пыртэмын. Соин ик мон соосты ещё раз ӟечкыласько со бадӟым вормонъёсын. Сӥзисько вань асьме шаерысь калыкмылы шудбур, тазалык, ваньзэ, ваньзэ умойзэ. Туж бадӟым тау. Тӥледлы тоже тау. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.